MotoGP 2025 seakan menjadi panggung bermain Marc Marquez. Dari 12 seri yang telah berlangsung, The Baby Alien memenangkan 8 seri balapan ditambah 11 kemenangan sprint race. Sebuah dominasi absolut yang menegaskan pembalap Spanyol tersebut berada di level yang berbeda dengan pesaingnya. Total 381 poin telah ia kumpulkan dengan keunggulan 120 poin dari Alex Marquez di peringkat kedua. Jika performa impresifnya terus berlanjut, Marc Marquez akan lebih cepat mengunci gelar juara MotoGP dengan rekor-rekor baru yang menantinya di akhir musim.